Entrante djamas 19 di òktober 2021, aktividat di riesgo abou por konta ku un máksimo total di shen persona. Esei ta nifiká ku e kantidat aki inkluí tantu bishitante komo tambe personal i tim ku ta organisá e aktividat. Bishitantenan por presentá sin komprobante ofisial di bakunashon òf resultado negativo di tèst durante un aktividat di riesgo abou. Kada sitio òf establesimentu por risibí máksimo 50 persona di e kapasidat total di persona i mester ta posibel mantené dos meter di distansia entre esnan presente. Aktividatnan bailabel no ta permití. Si e kantidat di persona total supasá shen, e ta bira outomátikamente un aktividat di riesgo haltu i mester kumpli ku reglanan pa un aktividat di riesgo haltu. Dis aki ta duna un splikashon un hopi mas tantu riba esakinan. Siguiente slide, nos ta bai na un di esnan ku mi a wòrdu kritiká mas tantu. Restaurant i eventonan no mester registrá bishitantenan mas. Entrante djamas 19 di òktober 2021 ta eliminá e obligashon pa registrá personanan ku ta bishitá evento i establesimentunan di hóreka. A base di datonan di kontagio na Kòrsou durante e último periodo, a konkluí ku e registrashon di bishitantenan no ta nesesario mas pa hóreka i eventonan. Mantenshon di sufisiente distansia físiko i medidanan di higiena sí ta keda tur momento. Un bia mas pa nos por ilustrá Kon nos pensamentu ta den e pais aki? Nos semper mi ta keda enfoká ta bisei mi tei sigur pa nos huntu por yuda ban reeduká nos mes, no saka konklushon, laga emoshonnan afó i asina ei mi por sigui. Siguiente slide. Entrante djamars, 19 di oktober 2021, toke de keda ta wòrdu alargá di 12 or pa bai 1 or di madrugá pa 4 or i 30 di meinta. Eksepshon di funshonnan vital pa nos komunidat.